Imperfekat. Danas ćemo govoriti o imperfektu, pređašnjem nesvršenom vremenu. U prošloj lekciji smo govorili o aoristu, pređašnjem svršenom. Naučite ove dve lekcije dobro zato što se obično mešaju aorist i imperfekat. Evo daću vam dva primjera. Padahu sitne kapi kiše. Kiša ne prestajaše satima. Glagoli padahu i ne prestajaše pokazuje radnju koja se duže vremena vršila u prošlosti. Imperfekat znači pokazuje radnju koja je neko vreme trajala u prošlosti. I on se gradi za razliku od aorista, to je isto jedna od razlika. Imperfekat se gradi od nesvršenih glagola. Znači isključivo od nesvršenih, aorist se gradi uglavnom od svršenih glagola. Imperfekat ne upotrebljavamo često, češće ga nalazimo u nekim književnim delima, na primjer kod Janka Veselinovića ili kod Miloša Crnjanskog. I evo jedan odlomak iz romana Hajduk Stanko, imate u vašim čitankama odlomak. Lazar već beše odmakao. Kad ga muke behu obuzele, on ga nije čestito ni video, a kamoli poznao. Čovek taj beše Marinko. Imperfekat su oblici beše, behu, beše. U primjerima beše odmakao i behu obuzele služi za građenje jednog drugog glagolskog oblika, a to je pluskvamperfekat ili davno prošlo vreme. O tome ćemo govoriti u narednoj lekciji. Imperfekat se gradi od nesvršenih glagolskih oblika. I to tako što se na infinitivnu, a nekad i na prezensku osnovu dodaju trojaki nastavci. Evo da pogledamo jedan način građenja, to je ako se infinitivna osnova završava na samoglasnik a. Imamo glagol padati. Podsjetimo se, oduzmemo ti i dobijemo infinitivnu osnovu pada. Za prvo lice jednine dodat ćemo nastavak ah. Znači ja padah. Za drugo lice jednine dodat ćemo nastavak aše. Ti padaše. Za treće lice jednine isto nastavak aše. On padaše. Za prvo lice množine asmo. Mi padasmo. Drugo lice množine aste. Vi padaste. I za treće lice množine ahu. Oni padahu. Šta primećujete? Primećujete jednu glasovnu promjenu o kojoj smo govorili u 6. razredu. To je sažimanje samoglasnika. Zato što imate ono a iz infinitivne osnove i a iz nastavka koji se sažimaju u jedan samoglasnik. Ako se infinitivna osnova završava na e, i ili nu, onda ćemo da odbijemo taj posljednji samoglasnik. Posljednji deo i dodat ćemo nastavke jah za prvo lice jednine, jaše za drugo i treće lice jednine, isto jaše za prvo lice množine jasmo, za drugo lice množine jaste i za treće lice množine jahu. Hajde da vidimo kako to izgleda na konkretnom primjeru. Imamo glagol graditi. Odbijemo ti i dobijemo infinitivnu osnovu gradi. Onda precrtamo to i ostane nam grad. Dodajemo jah, d i j daju đ, to je jotovanje, sećate se, i onda izgleda to ovako. Ja građah, ti građaše, on građaše, mi građasmo, vi građaste i oni građahu. I sad imamo treće nastavke, znači ako se infinitivna osnova završava na suglasnik, onda ćemo dodati za prvo lice jednine ijah, za drugo i treće lice jednine ijaše, za prvo lice množine ijasmo, za drugo lice množine ijaste i za treće lice množine ijahu. Kako to izgleda na primjeru? Imamo glagol peći, rekli smo da se infinitivna osnova kod glagola koji se završavaju na ći dobija tako što stavimo u prvo lice jednine aorista i odbijemo nastavak oh. To izgleda ovako. Peći, pekoh, odbijemo oh, znači osnova je pek. Sada na tu osnovu dodajemo za prvo lice jednine ijah.
Šta se dešava? Neće biti pekijah, nego će k da pređe u c. Koja je to glasovna promjena? To je sibilarizacija kada kgh prelazi u czs. To ovako glasi. Ja pecijah, ti pecijaše, on pecijaše, mi pecijasmo, vi pecijaste, oni pecijahu. Da ponovimo, imperfekat se gradi tako što se najčešće na infinitivnu, a nekad na prezensku osnovu dodaju trojaki nastavci. Šta smo još primetili? Pošto se menja po licima, primetili smo da je to ličan glagolski oblik. Isto sastoji se od jedne reči, znači da je prost. Imperfekat je prost i ličan glagolski oblik koji pokazuje radnju koja se desila i neko vreme duže trajala u prošlosti. Gradi se od nesvršenih glagolskih oblika. Hajde sada zajedno da pronađemo imperfekat u sledećim primerima. Gužva beše svuda oko njega. Beše je imperfekat. On ne mogaše ni nogom kročiti, a da nekoga ne zgazi. Ne mogaše, imperfekat. Svi nekoga ili nešto čekahu. Čekahu, imperfekat. Imperfekat možemo zameniti nekad perfektom. Pogledajmo sledeći primer. Sve vreme neki ljudi govorahu. Ovdje imamo imperfekat govorahu, a možemo reći sve vreme neki ljudi su govorili. Pomoćni glagol biti u imperfektu ima kraći i duži oblik. Ja bejah ili beh, ti bejaše ili beše, on bejaše ili beše, mi bejasmo ili besmo, vi bejaste ili beste, oni bejahu ili behu. I na kraju da ponovimo, imperfekat je prost i ličan glagolski oblik koji pokazuje radnju koja se neko duže vreme vršila u prošlosti. Gradi se od nesvršenih glagolskih oblika tako što se na infinitivnu najčešće, a nekad i na prezensku osnovu dodaju sledeći nastavci. Ah, aše, aše, asmo, aste, ahu. Ili jah, jaše, jaše, jasmo, jaste, jahu. Ili ijah, ijaše, ijaše, ijasmo, ijaste, ijahu. Ređe se upotrebljava u svakodnevnom govoru, ali ga možete naći u književnim delima.